Nanging makauh ci ajak paragusti sing kena ban cai. Hah? Jadi. Oh. Ini orang Pak Gusti. Pak Gusti. Pragusti. Yan Pak Gusti itu tukang suntik kucit, dah umai mana Pak Gusti ada. Bener, né nyéngcéngan jagat di didi. Oh. Pengapit, sira Raden Rat di didi. Oh. Coba dengar ini. Tukang céngcéngan nih. Kenapa, eh? Tukang céngcéng, tukang Rakri Anupati. Wih, Gusti Patih niki. Oh, bener. Yé, sakit banget polon. Ya, wah. Nah, bisa gitu, Patih bisa sakit banget. Nih, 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 besudi. Besudi. Cara ngomong aja adil, cai. Mangelah citata susila. Wayah kordén di peguyangan. Cén kordén langsir, ada tuh kordén. Atur panjaké bena kemedal pang siaga, pang nyanggra pemedal pun sira Rakri Anumadri. Patih nomor satu di jagat Kediri Raja Pancawa. Sampun, sampun matur sami, sampun tertib. Durus, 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 bentar. Cita. Yang pandai Srama. Sedang dia melawan semati. Enak, geng. Enak, nyedih. Iya. Oh, enak. Bulan pitung dina panitia kaé nang langsé. Nggih. Léklét, bulan kangin ngelisé. Ci sing nawang sejarah sira Raden Wadi. Jani suba dadi jero tapakan sing dadi nyuruh pengkalen sampi panjenengan. Oh, benar ba jero tapakan. Jero tapakan. Benar tapak nasi nulis. Hei! Amat temah, Ci. Jero tapak. Oh, liwus ngerangsung kunang raja besar. Kadi apa sira Tuhan, Ci? Woi, hehehe. Oh. Anu, titiang nganten. Hei! Aing. Ayo, muji-muji. Lho, kapan titiang muji? Ini nika wantah ini kawéntenané. Keliling Bali tumén ngayah patih ngisi mik. Ada sekitar. Cara dagang obat di Beringkit. Ayo, kenyang dulu, Bul. Kenyang pelipul. Ya, setan dulu. Hui. Adi apa sih itu ada? Ring dija menawi. Wah, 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 ya, jelati kadi apa sih itu ada? Keladi. Dija ada keladi. Keladi kuping curah, Cik. Pasing, pasing, seladi, seladi, pasing. Jeladi. Pasing itu lalu-lalu. Sing ngerti omong Kawi aja. Keladi nih ngajak. Oh, ring jauh, bingung cang ini. Oke, oke, nih. Betul kan? Nggih. Oi. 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 Men Patih Prawiti. Ya. Baru bajuné, Boy. Nggih. Pasti ya, pasti ya main maling bajuné, Boy. Ini tawang nih. Maling kadén Citiwas si Patih. Sombong kai ngaranné kan ya? Kaki. Apa ya? Pangenah mawibawa Patih, my boss. Ngaku dadi bos, ini ngaku dadi bos, mara iki aja ninggal ditu di peguyangan yang bareng sih, nah. Motor sebelah, ya. Ini Ki! Atiang dek Patih ini. Iki udah. Wah, sing ngerti aja. Oke, kan aja yang Patih itu LPD, nak uang bantu di saya. Yo, pidan, tuh, pidan. 75 juta lah utang. Alah, sang yo covid ya, nah. Utang sing bayar-bayar, wong LPD mana? Bayar, naik, bayar, bayar. Ini sah gak mau lagi dari bos. Ki. Ya. Ayo, baca lawan sira rakyat apa nih? Yo, yo sama kano. Apa yo, yo sama kano? Hebat. Itu kami mau kau jawab nih. Di Joman Ngali. Di Joman Ngali. Anwar Wantene, 100 pada kali apa? Ah. Aing. Waluya sakadi Sang Hyang Catus Pada, Ida Batara Brahma mapalemahan. Ayo, muji-muji tejengahan iki. Pan titiang memuji. Saja. Saja. Wah, iki kuasa Tuhan. Betul, betul, betul. Begitu marga. Pas. Wawas, awas. Alih selah, wah, asem bisa dong. Wah. Yan sekondén ngecak orang malu iring. Asem dek mik kaki, Pak. Dija tukang mik né. Angkat dek mik kaki. Pak, angkat dek mik kaki. Kerasan dek mik kaki. Alih selah. Murti. Jak. Kompas. Kompas. Pip. Ayo. Awak apa, awak apa, awak? Wah. Lupa, lupa. Jak. Cik, cik. Iki sewet sana. Cik. Cai coba budok kaki. Ya, budok. Tuh, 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 gede itu orang gini, gede itu gini. Ya, budok. Kalian, ya, budok. Budok, budok. Oh, nggak, nggak budok nih. Oh, dekam, dia kan budok apa kalian ini dia? Lah. Ci. Ada. Ada. Sakit tuh nih. Wéh, mulih mu, mulih mu. Wah. Mulih mu. Kena mana Pak Tengah aja nih, nih, dia. Yén kaki dua, kaki dadi patih. Wah, sing ada di patih ya utang itu, ah. Sik. Ah. Sik. Sik. Ci. Yén kéto Bapak gedé adané. Tuhan kita di pasir. Tadi itu kenapa sih Tuhan? Melajah tanah tangkap lagi. Tuli apa sih? Tabing wijang Kadiri aja. Ini ya, ini kan terus, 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 terus. Ucapan demengan, demengan ora kriya pati. Betul. Oh, iya. Ada bodoh, sumpah, ya, kan? Pantat kenapa? Durando. Oh, iya, Durando. Iya. Orang. Oh, iya. Tadi jalan meng aja gula ya, keluar deh, nah. Oh, nah. Oh. Oyong itu. Oh, iya. Durando. Coba cangin kaki. Wah, cuy, salah. Lomba. Cek itu. Ah, cinta ya, mukul. Wih. Kalau mau jadi patih, kasih tahu yang benar dong. Jangan tengah-tengah. Lah, ya, saya bangsit teper wibawan bener jadi di batu ya. Ada. Batu ya. Yang di peguyangan. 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 Orang nak injo-injo, nah. Sini, nah. LPD di sayan, wop, pada ulian iyo, boy. Ki. Iya. Kopi liwat. Apa masalahnya, cek caleg kene pakai ini, nah? Kopi nggak lewat. Rarung gitu. Ada, ada, ada. Onen, onen. Wah, cuy, sama. Kurang. Semawut, ini. Oh, semawut. Mandalika, mau balik motor kipi. Gitu. Iya, orang kita sudah semawut. Wah, cuy, semawut. Duran, semawut. Iya, nang duran, iya, nang duran. Oh. Wajib. Wajib. Iya. Iya. Nah, ura, ura. Nah, petang mati sing ajak stres tuh. Ucapan demang gegamuhan, sisikan beli kamu dini. Wajib. Ayo. Oh. Aja semawa aja kolan. Oke. Wajib. Aja. Orang nih. Ini sih DJ. Adeng, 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 adeng. Aja kula. Ya, aja semawa. Duran kula. Iya, kan duran. Oke. Wajib kula. Duran kula. Wuh, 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 wuh. Buh, air gitu, Nek. Oh. Bin lén. Ai, kalau bayu kawé ini kan. Sak ya, mau marang lapor. Jadi mau sing ada dari patih. Ki. Iya. Balik tenan. Nggih. Ini kena. Bang Bisun nangkil patih mau gelut, tung tiban sisi kain barak ke puri. Nggih. Aja. Duran kula. Wah, tinggung, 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 tinggung. Godokan. Godokan. Ada yang ngomong apa? Sing gitu. Iki. Tetep basah. Adimo duran, emo, emo. Adimo kakang, Mang. Oh, kakang, Mang. Wah, ayo. Sakit tuh. Wah, adimo kakang, Mang. Eh, biar kalau bayu kawin. Mati. Nah. Wah, ini. Hah? Wah, iya. Oi. Apa ai? Apa ini kang tuh? Warawiri. Warawiri? Ya. Saur kan, eh? Warawiri baik, maris. Oh, dong, naik gak lu. Dong, ya, lu dong. Kaki haid, cium maris. Nah. Aja cuma dikremasi sih dari patih. Hei! Nih! Sang lu! Muah! Eh, ini ada bayu kawin. Kenapa pilih mana? Woi! Oi! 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 Lumaris! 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 Hei! Lumaris! Lumaris! Orang mana? Oh, sedruk. Mungkin lu drum nih. Lu mau pungut. Kaki bulan bumi kena kalau nengil. Iya, kena. Pungut sebel, nah, begitu. Halo, Bos. Oh, Bos, dong, pungut, eh. Kaki bulan bumi kena. Apa ke guru tuh? Wah, kena, kena. Nih. Ponakanku. Kamu kayak gini. Ada cara kalau kena sakit stroke gitu. Paman. Kéngkén, Pak Dé. Ah. Sing gitu. Kaki kita masih cai to. Apul. Apul. Kanana ruh ki kangkani kita. Tan wénten panjang malih anak kebuka gelah kal mabaos, ha? Ya, Dut. Bariwus sawangsulaken kanang panglamar banten gelah. Dadi marma kayun menani. Mapan sing kena ben penengkang bayune. Dut. Sinah iya malu raten dirah tersinggung. Jelas. Itu sudah pasti, Bro. Eh, Bro. Oh, bener. Nah, ayunan parjatna. Apan palangan jani, cai, pinaka dulang mangap, ngapé linggih bener dini. Nah. Lan jani, nyujuk anu ngaran kayang dalam. Nggih, nggih, kantun titiang sesama. Nggih. Makanya kasih rahayu, kena-kena. Terus mamargi, yén sangkan ngarya makarya becik ring gagas titiang jagi ngiring. Sing nandang jejeh yang mengiring Raden Rakyat Patih. Terus medal lan pamargi. Natan sri sampun peduli acak-acak kayang dalem. Nggih, sampun nampak drika ring Bah, iya. Kayangan dalem, bulus, bulus, bulus. Tes, tes. Neh, mirip cunguh Ciluwung mirip. Adi ngadak bumi. Anu aku bi, mana tadi? Saya membau cium sesuatu. Apa mana-mana? Apa nih? Cingdut. Cingdut. Ada sing cingdut, sing cingdut nih. Aci. Sing, sing. Ayo, ada. Apa sing? Untuk nyanyi. Bos sing. Untuk saya. Ah. Lemah, Cik. Saya takut, Bos. Ayo, wis mana sih, sampun mirip bocor rakyat tadi. Nih, nih, bagus, bagus, nampak, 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 nampak. Salah, salah, ya, dumun. Wacana, Pak. Masih. Penting, orang tuh. Wah, sing cik dia, dia pada nak, ada orang ajak aku. Sriwati, gitu. Madé Rai jalan yatno, yatno. Oh, pada duduk. Saya ngerasa rasa ngene. Aneh-aneh lho. Ada lanang. Rapi dini. Ini bubu mie tuh. Nih, Mario udah jalan, Bu. Adi anu, bangké tuh. Yen bangké. Ih, lah tugas saya dapur. Sing. Nak tua, nak tua, si bangké tuh. Oke, Ken. Kenapa ada malu nih, kan nyunet tuh ulung kan bungsil, leh. Oh, bisa masih poh. Ah. Mentek poh, atau di samping tik nyuh tuh. Yo, yang malu nampak lelawah. Langsung bos nyene sujati nih. Salah itu, Bun. Anu tengah lagi sing kena, Bun. Saya tugas. Hai, lagi bungut. Maksud ci kéngkén? Duman nyodot ngasgi bisa pencol ngasgi pun. Aéng prawadan ci mungkin kén mungkin bangko, perlu ci nu nganggo wadah. Yén kena bangko. Ci, boy. Buang, mati buang. Yé, kau udah jangan pemangku dulu. Wadah sih. Suarga nu ngerehab koné. Di merehab. Buang mati, bongan mati, urin mulih ngajak Sang Suratma. Oh, di gitu deh. Orang usuk ya penglentak itu di suarga. Mulih malu nu ada borongan ulin di PU gitu betul. Suarga dan umur. Oh, jalan tol, jalan apa di juga lagi kelupa, eh. Tadi yang apa? Jalan tol. Woi. G20 nih enak kalau mau lewat suargan kan tuh. Nah, nah, jalan tolé itu. Tolé. Tolé. Bungut nyi tolé. Tol. Tol. Menang nih bungut dia. Siap. Ini lawan ci kelemah petang ngajak luk luk itu. Oh, rayu. Ada yang pantas, ada yang silakan. Oh. Burung gelatik, burung kenari, burung kakak tua, burung hantu. Gadis cantik menarik hati, aku cinta padamu. Ya, tepuk tangan, tepuk tangan, Pak Maria. Malih Bali. Di betén ada waluh misi sandal jepit. Do nyi majalan sok seksi. Cang nawang, aluh nyi betén majepit. Lawang, Nyai, lawang. Meli bé di Blahkiuh. Ngalih balang maan capung bangkok. Apin gedé barang ci malingkuh. Kondén goyang suba léklak. Tong tang tong teng nong neng tong. Apa lagi? Dengi yang teng teng. Kaki nawang nyi béntong. Wuh. Jalan-jalan ke pasar swalaya. Sambil membeli buah-buahan. Artinya apa? Cang mau belanja. Cing, eh. Apa ya orang Sudarmo ini, nah? Nganginan menaon, ngajaran ngelodan. Engké ya. Pak Budo. Cang bisa gitu. Meli nasi di Kerneng. Ya, usahanya. Ah. Tadi mau ah. Nah, lanjut. Lanjut. Sampai, Cang. Mau kéngkén. Ini apa ya nyet nih dua-dua? Apa ya tuh? Lah, pilih ini. Ngajaran Bang Lodan. Duur rumahé ada api. Woi. Mahmud. Iya, iya, mau pantun pang ada arti. Tuh, artinya Mahmud. Meli kesuna ji limang tali. Meli kain agaleran. Artiné? Men nyi saja tresna kén kaki. Pang kaki agableran. Tuh, kan lagi. Tuh, ada aneh tuh. Nganginang mengau, buat kan nyintes. Tuh, ada pantun. Ini mabuk, ah. Eh? Ini mabuk. Sing sombong. Sing. Nu truna pidan témok encing bolong. Wih. Iya. Mati kan sing taén néné. Pingsan dong basa sai ya. Saja gitu. Néh, kok néh. Wih, celana nih. Wih. Nak sing misi baris nih udah ngabawir main nih. Sing awir. Coba klip. Jalan brengmeng. Oh, bisa nih mau milu. Brengmeng. Oh, brengmeng. Oh, dia nu pantun. Ci pantun nih, Pak. Suang pantun, ci kan liu nggak pantun. Pantan pantun nih, sing ada bucu pantun nih. Sing mau bucu, nggih kan pantun ada bucu sing ada. Yén mau pantun tuh pang luung. Engkén. Ini contohnya. Nah. Di sini kosong, di sana kosong. Nah. Ke Sambangan meli Super Busa. Terus? Bukan saya berkata bohong. Di Peguyangan memang luar biasa. Iya. Aduh. Nah, jadi kalau yang kecil, tiu kayu nasak di punyo. Asal pelih bungut nyingket. Kan tiu kayunya. Tiu kayu nasak di punyo. Cakep. Bongkang-bongkang di muncul. Artinya? Apa? Amah lawah. Sakit gedé pantun gitu. Eh, mana? Oh, iya. Mana dong ngigel deh, Mani? Ayo. Boleh nggak pernah teh, nah? Nah, hujan. Oh, kena bungut deh. Kena nying. Luas bogor. Coba, coba, Ci, jadi mau pantun sih, kayaknya pantun. Luas bogor, teko lutung. Coba, coba. Bangkén tongkang duur témoké. Ah, pas. Lan botol di balik daja. Mana ini? Kemudian péngkang pejalan moké. Pasti kena pistol ibisannya. Jiwak jenge pantun, padahal betua-tua ke kene. Kan, tuh pantun tuh nih bagus, nih bagus, bagus, Pak. Tuh mau pantun nih. Begini, begini. Tuh mau pantun. Kemudian. Tuh ngas nih. Ini di kremeng tahunya perkosa. Yang pantun semua sapi. Bersama. Begal gitu. Sapi. Berapa ben sapi? Asal nepuk nak lo barayu saya nggak kepaet set kaplak. Orang tikut. Kepengengal lagi deh. Tepuk-tepukin. Wih, berselera, dewa nggak selera. Nguda kéné rasané. Woi. Yén atiné ketiben tresna. Hati mabunga-bunga. Rasa gumi gelah jak dadua. Adi mas mirah beli, dini beli bangong padidi. Kenyem manis adiné, ning awinan beli kasmaran. Adi seneb basangé, tumbén tiang ngepukin jelema kekéné. Bungutné sadalangi, Kulit selem batis pecah bingit. Né bungutné maan nyotol. Apa nyotol? Nyotolo. Nyotol, nyotolo. Eh, kejang adi prawadan saja né. Cara batis ci anyar, sen batis ci. Adi meci. Nyén ci cang sing nawang. Cang nak ménak, eh. Cang sing matakon. Cang urin. Cang sing matakon. Di galang oyong gue. Iya. Itu di. Bungutné agak selepan deh lagi nah, mesti gitu. Eh, cang pacaran, cang udah kok kéné, kéné cang banget. Ada cang hidup, gue mati, saya zaman nikah kok kéné. Halo. Ini hati-hati nyi ngementas di jalan, nah. Oke. Karena sampai ke bungut tidak montor nasi. Oh, ya bungut cang yang tidak tapi mana lagi mati. Nah, di minyak benar kalau begini nih. Situ begini. Adi meci. Aduh, jadi cara kurang cepat, caranya. Meci. Hebat ya. Eh, jero kamu gedé. Sing jero cak sing balian. Engkén. Patih. Oh, patih. Poloné. Poloné. Kumisné tulis tuh. Ah, engkén. Dari meset. Sing urus, sing urus, sing urus. Engkén nih. Kecil urus, Bal. Urus. Aman dari kéné urus. Oh, Ratu, yén nak luh to pang luung, eh. Maksudnya? Yé, yén nak luh to ada ketekané. Engkén. Contohné cara di dini. Hah? Né adané Dianti. Dianti. Diam-diam menarik hati. Oh. Pas. Yan ané dini. Hah? Diana. Diana. Diam-diam mempesona. Engkén. Jadi dini, di samping dini. Sing ada luluh sangat itu. Tua-tua ada itu. Matan nyi kalimat matan to mutur luh dia nih. Kén. Yén nyai ini nih. Dia sing ada nak luh. Kén luh. Eh, luh beleng ye. Tuh ada kangin, kangin, kangin tuh kangin. Ih, panggil. Wah, kau. Paling ci kali ini paling. Ci. Berdua apa berdua? Ibi bawa cang ci. Ah, uling di peguyangan kangin, uling di peninjuan menang kelod. Lékok kau jalan turun ke jalan kan kita berjalan. Lék-lék cang stop pedang ini. Nyén nyetop. Bikin pelang itu. Yang pelang. Dilarang masuk sekali-sekali sepeda motor. Terus? Mau jaga kremasi mau putar. Cing lah. Mau sekali ini di bagian sini. Eh, dia dibabakan. Bang kang sidem dia. Dibabakan. Ada di Lék-lék Gusti Patih. Cang, udah Gusti Patih lék-lék, ganteng kan? Udah, Hasan. Yo, kamu. Tuh, tuh. Sengaja tuh, pang bawa sana aja. Obong disebut, dia ngomong gitu. Tetap coba sana. Nah, di situ, situ, bar. Cing, naik, Dia marah-marah. Ajan, tahu. Ada apa dong, nyencang apa, Ci? Dia main meciki nak tua nih. Ini apa judulnya nih? Ya kan judulnya jadi nih. Yo, emosi. Sabar, sabar. Sing dadi emosi. Bang bisa halus sama. Tenang, aku ini jalan lu. Kakak. Hah? Udah umur. Ngebekak dia misi ci. Takon Kak, kuda umur Kak Yani? 80. Oh, 80 tahun kuda lahir. 80 umur kaki, eh. Lahir tahun kuda lahir. Hah? Ah, apa dah? Lahir Kak tahun kuda. Tahun zaman Belanda belekat. Oh, gitu. Dan 80 umurnya. Belanda teko main nih, buat gua ada nih. Oh, gitu. Oh. Aki nggak tuh. Waktu perang tuh. Arang. Waktu perang. Arang perang tahun 45 tuh. Oh, 45. Oh. Belekat kan tuh. Tahun 85, kadang. Hah? Orang ibi dah itu. Si engkel jam mertua nih. Eh, mana perang tahun 45, lah kan 85 itu ya bareng gua tuh. Kan gedean 45 kan 85. Gedean 85. Iya, ya kalian lu. Keliru cak mertua jelmo kangin kau nekang kikit ki. Iya, kenapa salah? Sing dadi ngelawan itu alah raga. Sing ngelawan aku. Jadi, ya, rayu, Bul. Rayu, Bul. Adén-adén. Rayu. Nah, Lur. Ini yén ada lo kini dek, ini yén mana bener kegugu nganten ke di Bali nganten nah. Adi. Adi gitu. Kéweh ngejang atman ye kéweh. Adi yang adi kéweh. Ih, rong telu penuh. Né di kanan tongos ibunte, né di kenebot tongos bapante, di tengah-tengah ragante. Bangke lantas di ben mani, dija ngaé pelinggih bencong te, bisa. Gampang. Gampang. Engkén carané? Ngen kanopi. Ija kan nang kanopi? Samping beton. Wah, jangan tulis. Pas luung ngen nang kanopi. Engkén. Jak, jak kéné besek kéné jeneng pancar bembangan siap, Mas, nih. Itu ngasih lingiang. Tapi tetep kéweh yén luur, ya kéweh, engkén carané. Luur. Ah, yén cang mati, mati, yén ngeluur, makanya cang ke anu, nasi cang, cang, cang. Oh, sing ngerti kaki jing, kemudian ngitu nasi cang dia. Yang ada cang kan mau mati, dia cang linggih. Ini maksud dia motor nih. Iya, mau mati, begitu dot landasan luur yang Ah, sampai arah. Si kalau dia. Kalau mayatnya. Oh, petang, nang bungut pun mati dia tu nasi cang. Sing maksudnya. Nah, Jero Mangku Dalem. Gitu. Matur ci jak Jero Mangku Dalem. Itu apa, Ti? Jero Mangku Dalem, titiang pacang mapinuur. Bener. Jagi menang Ratu Sang Hyang Pitara, jagi maupasaksi. Mamantra Jero Mangku Dalem di ajeng rong kemulan, ci. Nggih. Wah, kulun Sang Hyang Pitara. Sang madué karya pacang wangun yadnya. Bener. Mangda antar labda sida karya, kéto mantra sesonténg né. Begitu? Au menyak ibunta raganta rauh. Menyen. Béncong to rauh, nah. Kéngkén mantra, hé. Kéngkén. Wah, kulun Sang Hyang Pitara, aduh. Siapa yang panggil-panggil? Aduh, Sudarmo. Sudarmo ada anu di pembiang kang traktor nih. Pada i koper, eh. Awah. Ini pada i koper nih. Sing. Awah. Kayak nenek diolas. Engker. Puja wali, tes cara jani di umah ini ditata gitu. Diolas, dos saja nih pesu. Nah, engker. Benanya nak nuur ngalih petapak rangda. Yén dadi kuda jadi dosa. Terus? Ke penate banjar laplap kaki alih. Oh, gitu. Banyi pis. Jani nuur nak dasa petapakan. Oh, menyak taruh kéné, Bong. Medal sesuuné. Ngasuk, yén cara gapul, langsung dia kan nyak, Lung. Engké. Oh, wani. Oh. Nampakang, nampakang tamu. Gapul, baik. Gapul yang cang. Gitu. Yén nyi, dasar. Ah, yén. Aduh. Sini dong. Aduh, sing rangda gitu. Sangkal mani yang kagugu udah di Bali nganten, tahu lagu nganten. Adi gitu. Nanam kéweh di mati ya. Apa masalahnya? Iya, nak Jawa yén di matin né, di batu nisané misi bacaan. Yén nak muani bin. Bin yén. Muhammad bin Saifullah bin. Oh. Yén nak luh Maimunah binti Maimidi. Nak luh binti. Almarhumah. Almarhumah. Yén nak luh. Yén nak luh. Yén nak muani di Jawa almarhum. Almarhum. Oh, ya dia lantas mati. Aluminium. Ki, aluminium. Dija depan aluminium. Ini lawan kelemah kepedeng nang selehan. Lén béda ada kletek bayun nih. Bener nih dini. Mangkin dulu saya mau berlihat-lihat. Berlihat-lihat di. Batisnya sariawan nih, kudu. Ini jegég sariawan. Ingat sariawan batis itu. Artinya nak lo pekerja rajin ya. Sing kéto. Oke, rajin. Panes dalem sariawan, pecah-pecah baisnya. Buang adem sari baisnya. Ya, bais bisa adem sari. Nah, mak. Jero, jero sang istri. Duh. Bangsten titiang tanro, sapa sira jero wénten niki celapat-celapat di tengah margi. Oh, yén yang celapat-celapat, yang jeroné celatung-celatung. Tapi kerereh driki climpeng-climpeng. Tiang celantung-celantung, celimpang-celimpang nika nera titiang. Sapa sira jero sareng kalih mriki wénten ngadeg panguning titiang. Nawa ke titiang jero sareng ketiga, titiang niki wantah widyadari. Oh. Mimi ratu. Widyadari wantah titiang. Titiang sareng kekalih puniki wantah widyadari. Niki dedari Kén Sulasih. Titiang dedari Kén Sul Sepatu. Aduh. Nya asuh. Tiang éwér kéné Betara main dedari kéné kakah cara kulit dongkang kulit dedari. Yén sing kéné sing kéto gelah bajatuh cinta. Ja pokokné kajuang, kabo ka Karang Kepatihan. Jak juang nganggo pengempel tukad nasi. Pengempel tukad, rabi. Oke. Anggo dampati nampingan kelinggih gerakan itu di jagat Kediri. Di? Ini dari produk gagal nih. Ini lewonnya ajak beli apa ke kaki? Beli sugih. Oh, boleh nih, nih, mengejar nih. Beli cuma itu di Kediri sing kuangan tai. Bocilé. Asiu beli ngubuh siap. Nah, mobil pilih di garase. Ah, mobilnya nih. Nyén kadang lah tuh sih. Ada mobil nih luung, ganti mesinnya. Engké. Mesin tik, Pak, Bu. Ah, mobil terbaru Mercy itu ke Bang. Ada, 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 ada. Mercy, oh, Mercy itu. Mercy itu ya, Mercy. Yan, Mercy. Ini dia banyak beli, beli robohnya nawang di pengulian, nak sugih. Wis bungkung, nyai, nyai, nyai. Tolé, bungkungé tolé. Niki tiga, niki nunas lu. Nih, man pica diceluk aja diberingkit, Bang. Beli sedakar sampi. Ibi beli mau transfer sampi ICU di Beringin. Oh. Nyai Déwa Pasisi. Gusti Patih. Titiang ngiring marabian sareng gitu. Gesit batis Patih. Sakéwanten, tiang nunas ring Gusti Patih. Ada nunas. Nggih. Cek idih apa kata nggih? Ora. Apa asal banyak orang, tapi du. Cu, curek, cucuk. Ka, kalung, sa, sandal. Sok, sok, téh. Pa, oke. Di mesakapane sareng beli. Tiang ngidih nunas tiang. Nah, ora. Sambuk kupat telu. Abang sambuk ketelak. Sambuk. Aduh, jak misi. Mas tagih nah. Pang taén man mas mana gelontong dulu. Masih aja nih. Mas Jawa, Mas Jawa. Mas sing perlu. Mas ikan bakso. Belum kupat. Beli bersaing ngadep ikan bakar. Atrak, Mas sambuk. Oh, iya, iya. Sambuk. Iya, sambuk. Yo, tiang nunas. Mas sambuk apa sambuk, Mas? Tiang nunas. Unggelan Prabu Erlangga bakal angon. Cek-cekan tiang. Jenik kayak itu. Apa? Kengken. Apa jenik kayak kengken nih? Ayo, minum, Pak. Unggelan Prabu Erlangga. Siap! Hei! Dagang bunga si Bang, ye. Oyong ki, oyong ki, setruk nasi, oyong, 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 oyong. Hei! Kuluk berong ki. Bung Tomo yang main imu. Nih, kok Bung Tomo nih. Wih. Malah halus manis di beki. Sareng nyawa ngincang gitu nih. Gimana sih? Wakil suba pratiasa nyén nyai. Tawang nyén. Uli kicap matan kadén nyuwaki patih pengedengan. Patih Madru. Adi. Adi Madri. Ganti nama patih. Madru aja bungut sini. Aja bungut sisu. Patih mulai rarung nih, baik. Dakar makutin, lo kotokan di mana? Engke. Wah. Tawang. Uli Buleleng nyingenon mai ke Peguyan, dok nyicipan bangké di Madri. Kéné lah. Langsek nih sih. Yén sing setruk di bawah kita, rai Madri nah. Biar waluh lawan, lawan. Ngomong si Kampel, si Karong, si Kampel. Nah, lawan, lawan, jadi tegan sidang. Bol. Ya. Di bawah masih 20. Jangan balik, jangan sempat. Ini lagu mesti kan. Yang penting angon kayu. Ini, Ci. Nih. Patih. Ini siapa nih? Tuh, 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 nih, ini, Bang, ini, Bang. Woi, woi, Sudarmo sambat apa? Sudarmo sambat. Siapa yang tanya? Ninyo sama bangsa, Mas. Nah, ini, Ci, main, Ci, main, Ci. Ini, boy. Wes jenik nih. Lengah, gede nih. Nih, nih. Ayo, ayo, ayo. Biu nasi kalangu. Nih, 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 nasi. Jangan sampai. Engké. Kalau ada banten apa kalau minyak kan? Adi isen banten kan? Adi biu angot-angot. Kan. Isen Suryo nih. Ini apa nih misi pangleng nih? Pangleng. Apa ini kau? Pangleng. Cak, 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 cak. Gerojo presiden orang dewan. Prasta kita ngadep. Segera. Namanya sekop. Siap. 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 Oh, lawan, lawan. Oh, oh, kalah, kalah. Kalah, kalah. Surya, Surya, ayo, Surya, kalah. Kalah, banyak kalah. Kikir bener gitu, masa tulung itu aja tuh. Masa malah kena pukulan angin kan menyerené. Hei! Sekan lawan. Tolong! Lawan janji sakti. Sing ada kompromi, kalah anjing. Yé, kesian wan kalah, sedang. Ayan. Tadi bunga mawar, baru jadi jatuh, ya, Bang. Jalan, waduh. Ya, ya, ya. Ah, bulat masih tuh. Saya di keras-keras. Ada yang nak ulung. Mulih nyi ka Buleleng, mulih. Bangun, bangun, bangun. Nyén kadén Nyi Madri? Nyén kadén Nyi Madri nih? Ada cang beserot, kadén cang kalah. Tawang, belik nih, belik. Wah, mesti kalah, ben mesti. Iya, nyidang mekelin. Asal lu mau nyidang uyut, lu nyidang lawan. Nyén, cang Nyi Larung. Pang cai nawang. Nyén, nyén, Nyi Larung. Wah, yan yukti kita prawira. Réa kena kawé saya lagi. Menanti apa dia? Nyi Larung. Ya, apa bisa? Iya. Hul, hi. Wih, timbul ratu. Hi. Baca iya. Menanti Garuda ni. Harus Garuda. Rarong bopak ayu di pemerani Garuda. Aku kira. Mudah-mudahan. Bapak ada cetok kau sen. Tadi kena Garuda timbul dulu. Yata rebah bau benar. Engkau lika mas. Benar. Patih Madri cai. Tuh, lebihan munyi. Wah. Wah. Nangtang baya bobab kita. Yan kita yukti prawira. Wah, temedot, temedot, mari ada peduli. Wah, saja pula sakit itu. Wah, kena ni kau. Alon-alon. Alon-alon. Ada. Hei! Ayo! Mara dadi kedis bangkit di bawah. Mara bisa dadi kedis pret, ya, naik sah, kan? Yén kadén Nyi Pak Madri, ya? Kéné, tukang suntik kambing, nih. Wéh, mara dadi kedis pret. Wéh, sentrak dah, malu. Pergi jauh dia lagi, pergi jauh. Tapi yang satu. Tapi tahu. Wéh, mawarah kita, sadurung kita merasa. Woi! mamunyi. Eh, ci sombong né bongan. Apa ya orang ini? Eh, jani Rarung kal mapak. Gaji je, rito asira madri. Yayan sama kada aku hujan. Bah, pada sudah kena. Ada apa itu, Pak Iko? Olimpel kalah. Apa Pak Ci bilang itu, Pak Ci? Paman, paman. Hah? Mati, Mas Cie. Iya, jalan mulih, paman. Eh, main nang kau nang kelot. Terima kasih, kasih cincin. Ingatin. Aki nak pro ija sebenarnya nih. Bang, lagi kita pilih. Kita buta, paman. Bang, buta nih, boy. Tadi dari si buta dari gua hantu. Hus, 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 woi, hus. Udah, break, jangan deh. Mau kalian berkata mati. Oh, terima kasih ya. Terima kasih ya. Ya. Oke, cakep. Langsung, langsung. Aduh. Adi, makan beli ini butuh, Adi. Aduh. Ijo, Thomas, cocok ini. Niki, niki. Apa ini bisa dapat dulu? Ini nak butuh apa? Tadi ini mah botol aku, aku timpuk. Dong, nih. Udah, apa ngenut ini? Ini mulai pas yang ngasih. Timpuk, ya, orang.